Zei ruangah hi ka Bible i zoh hmanh u hi. Ka rel rih lai mu. Amah cu lei le van ah chungkhar vialte hna nih min an i bunhnak hram a si. Jesuh i kan chungkhar zongah min kan bunhnak a hram a si awk si Khrihfa cu. Khana kha thei a hau maw hi? Ka van rel thluahmah lai mu. A rummi a sunparnak bangin nan chunglei minung kha a thlarau nih aan ṭhawnter hna i ṭha te ngai u. Nan chunglei minung kha a thlarau nan ṭhawnter hna. Zumtu cu lenglei si loin kan chunglei nun kha ṭhawn a hau i. Ka van rel thluahmah lai mu. Zumhnak thawngin Khrih kha nan lungthin chungah khua a sak nakhnga. Kan thinlung ai ni chiar tein ahodah khua sa? Mu. Kan thinlung ah hin vawlei cung chaw le va le rumnak le minthannak te hna lawng maw ka khua sak? Tu lio ah phone kan zawh lengmang i vawlei cung thil lawng nih maw kan nunnak hi a tlaih? Hika Bible nih nan lungthin ah Khrih cu khua a sak nakhnga ti si. Kan thinlung Khrih hi khua a sa mu no. Ka Dawtnak ah hram nan bunh i hngatchanmi ah nan i ngaih khawh nakhnga mithiang vialte hna he ṭha tein va ngai hnik u. A kauh ning, a sau ning, a thuh ning, a san ning, vawlei cung tahnak phun li. Ṭha tein hi Bible nan ruat maw? Pakhatnak, a kauh ning, zeitluk in dah a kauh? Pahnihnak ah, a sau ning, zeitluk in a sau? Pathumnak ah, thuh ning, zei in dah rilipi a thuk timi a thuh lei tahnak. A palinak ah cun maw a san ning zeitluk in a san? Cucu nan hngalh khawh nakhnga tiah vawlei cung tahnak phun li i tah cawk a si lomi Khrih dawtnak kha hngalhnak vialte a lontu Khrih dawtnak kha hngal dingin Pathian tlamtlinnak in khahter nan si nakhnga thla ka cam. Vawleicung tahnak vialte tah cawk lomi Khrih dawtnak nan hngalh khawh nakhnga thonginn chungah Paul cu a khuk ai bil i Asia pangpar an timi Efesa i zumtu cah thlacam Rom khualipi in ai hlat ning cu mu a karlak ah hin meng thongkhat reng lo ai hlat. Cuka meng thongkhat renglo ai hlatmi in Paul nih a khuk ai bil i thla a cammi cu zeidah a si? Khakha ṭha tein kan theih cu a biapi taktak te. Kha a tanglei ah ka van rel lai. Cuticun kanmah ah rian a ṭuan tawnmi ṭhawnnak bangin kan halmi le kan ruahmi pin lei ah a tam tak in rian a ṭuantu sinah kanmah ah rian a ṭuan tawntu ti si cu. Kanmah minung nih hin Pathian rian kan ṭuan lo a si lo. Kanmah minung ah hin amah Pathian lila kha ai lang i cu nih cun rian a ṭuan tawn. Kha zeitluk in dah mah hi hna hi a ṭhat te. Khrih Jesuh thawng le kawhhran thawngin chan khat hnu chan khat zungzal zungzal tiangin sunparnak cu amah sinah um ko seh. Amen a ti cu. Tangthum a donghnak cu ai dawh taktak ti. Sunparnak cu ho nih dah co lai? Tah cawk a si lomi dawtnak in a kan dawtu Jesuh Khrih le a Pa Pathian sinah sunparnak vialte um seh. A caan caan ahcun mu zumtu hna nih hin Pathian nih a co dingmi sunparnak hi co kan timh tawn. Minthannak nai co kan timh tawn. Mah cu Satan hlennak ruang a si. Tuzing ah ṭha te ngai law na nun ah hin aho nih dah sunparnak co lai? Kei zong hi mu ka nun kaa zoh tawn. Zing siar tein nazi paruk le pasarih karlak hi lan ka siau tawn. Nan ka siau a donghnak bak ah in thla ka cam colh. Cuka i Pathian sin ka simmi cu ka nunnak ah nangmah lawnglawng nih sunparnak co. Hi ka taksa ka pum zong ah nangmah lawng nih sunparnak co ko ti tuzing zong ah khan ka cam rih. Pathian nih a co hngami sunparnak hi kan co sual maw? Te hna hi ruah awk a herh ngaingai mu. Kha dal li kan phan. Dal li hi a biapi ngaingaimi si i nizan te ni hrawng kha Facebook ah ca ka ṭial lengmang i atu kha khuaruahhar in comment zong an tuah. Khuaruahhar taktak thil a si. Cucu zeidah a si ti cun mah hi Efesa dal li caang 11 kong kha ka ṭial cu. Tuzing kan phan man hnga maw ka thei lo mu. Kha kan van zoh ta lai i dal li caang khat in caang ruk tiang ah zeidah um ti ahcun pum khat ah rianṭuannak. Zumtu hi tampi kan si nain pakhat pum khat kan si. Kha kong kha ka van rel lai mu. Cucaah kawh nan sinak he aa tlakmi nunning in nung ding le toidornak le nunnemnak, lungsaunak le dawtnak thawngin in khawhnak vialte le daihnak ah i funtomnak ah khan thlarau thawngin pumkhat sinak kha i tlaih peng dingin kei Bawipa ah thong a thlami Paul nih hin kan nawl hna. Hika ah a biapi ngaimi cafang pakhat cu kawh timi. Kawh nan sinak he aa tlakmi nunning in Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin misual hi a kan kawh i cucaah kawhhran timi kha church timi cu kawhhran a si. Kawh i thleidanmi tinak si cu. Cucaah Pathian nih an kawh i an thleidannak mi hna nih hin tinhmi a nei. Cucu zei? Pum khat ah um ding in kawhmi nan si. Zumtu cu pum khat kan si bak lai. Kan i ṭhen kho lo. Zeicah a tanglei caang li in caang ruk tiang ah khan pakhat timi hi zeizat dah um timi kha rak zoh nik u. Pakhat zeizat? Mu. Ka rel lai. Ruahchannak pakhat ah kawh nan si bangin pum pakhat le thlarau pakhat a um. Bawipa pakhat, zumhnak pakhat, baptisma pakhat, Pathian pakhat. Pakhat zeizat? Pa cung zeizat dah si? Pathian pakhat zeizat dah si? Li. Zeizat? Pali. Zeizat eh? Ah, atu nai pakhat pakhat ti na kan halmi kha si ko lo ma? Pali si lo ma? Oh, si eh. Zei, pakhat zeizat? Pali. Zei li eh? Pali. Pali eh, a va tlawm eh. Kha, ka van rel cang lai na kut tong in tin tin hing mu. Kha. Okay. Ruahchannak pakhat, pum pakhat, thlarau pakhat, Bawipa pakhat, zumhnak pakhat, baptisma pakhat, Pathian pakhat, zeizat? Pasarih. Se pasarih bak se. Pasarih. Pasarih. Cucaah cun vawlei cung i zumtu vialte nih hin pasarih pakhat kan i tlaih ahcun kan i ṭhen kho lo. Mah hi pasarih lawng eh, mah hi pakhat lawngte pasarih hi kan fian a hau. Mu? Pakhatnak cu ruahchannak pakhat. Kan i ruahchanmi pakhat lawnglawng si a dang um lo, vancung khua kan i ruahchan. A pahnihnak cu pum pakhat, mai pum a timi hi Khrihfabu kan timi church. Kawhhran hi pakhat lawnglawng si. Asinain bu cu tam tuk. Rel cawk man si ti lo. Bu cu Mirang nih denomination an ti si mu. Denomination cu a tam tuk. Asinain bu cu pakhat lawng a um. Church. Cucu pum. Pum a timi cu church kha si, Khrihfabu kha. Pakhat lawng si. Pahnihnak ah cun pathumnak zeidah si? Thlarau pakhat. Thiang Thlarau hi pakhat lawnglawng si. Asinain khuaruahhar simi cu zumtu vialte a um kho. Pakhat asinain a thong i thong tampi ah ai ai chuah khawh. Zeidah kan tahchunh lai? Ti khi pakhat a si nain cu ti cu mikip nih kan din khawh. Thlarau hi pakhat a si nain mikip nih kan neih khawh. Kha. A dang cu Bawipa pakhat hi Bawipa timi Jesuh bak kha si cu. Biakam thar ah B lawng cafang ngan a dang cafang hme i a ṭialmi Bawipa timi vialte hi Jesuh chimnak bak si. Jesuh hi pakhat lawnglawng si. A dang cu zumhnak pakhat, zumhnak hi pakhat si, tampi um lo. Bible na chimmi cu zumhnak pakhat lawng si. Cu zeidah si? Tuahsernak thawng si loin zumhnak thawng i khamh kan si timi pakhat lawng si. Ah, cu mu. Cu hnu zeidah si? Baptisma pakhat. Oh, si e. Baptisma zong hi pakhat lawng si. Tipil in timi tipil in ti pakhat lawng si. Mah kan theih fian hau. Cucun a donghnak ah Pathian pakhat. A cung le Bawipa timi kha Jesuh si cu mu. A tang le Pathian a timi cu ahodah si? Zeizong vialte Pa kha Pa Pathian ka si. Pa Pathian zong pakhat, Fapa Jesuh zong pakhat, Thiang Thlarau zong pakhat. Zohman hi Trinity do he kan um cu. Pathian pakhat ah mi pathum fel tein a um dih timi kha kan theih a herh taktak mi a si. Kha a si le caang sarihnak in kan hun zoh lai i mu Khrih laksawng ti si cu mu a min ah a tlangtar Khrih laksawng. Asinain Khrih laksawng tahnak bangin mikip sinah zaangfahnak kha pek a si. Cucaah hitihin a chim, Cunglei i a kai lioah khan tlaihmi sal kha aa kaipi hna i minung sinah laksawng kha a pek hna. Cuticun a kai timi sullam hi zeidah a si? A niamnak bik vawlei ah a rung ṭum khawh nakhnga a rung ṭummi cu van vialte cungah a kaimi kha a si. Cucu thil vialte amah cu a khah dih khawh nakhnga caah a si. Ruat tuah mu. Hi Bible umtuning hi Zumtu in tampi kan si nain pumkhat kan si. Cuka cun Khrih nih laksawng a pekmi an um. Zeiruangah cu laksawng cu a pek? Khrihfabu timi hi amah Khrih lei a ṭhan khawh nakhnga rianṭuantu laksawng kha Khrih nih a pek. A ti. Cu Khrih cu cungnung bik ah a um i vawlei tang tiang a thlan ah a lut i a tho ṭhan i van i a kaimi pa kha a si. Fapa nih khan a pum a simi Khrihfabu rianṭuantu hi minung panga peknak kong kha atu ah kan phan. Mah hihi atu rawng i Facebook ah caan vialte a luahtu pakhat a si hi mu. Keimah zong nih ka ṭial caah. Cucu zeidah a si kha? Khrih nih a pum Khrihfabu a ṭhan khawh nakhnga ding caah mu. Caang 15 te kha van rel lai mu. Dawtnak in biatak kha kan chim lai i lu a simi amah Khrih ah zeizong vialte i kan ṭhan khawh nakhnga Khrihfabu hi lu a simi Khrih lei ah a ṭhan khawh nakhnga rianṭuantu panga Khrih nih laksawng a pek. Mah cucu caang 11 ah a si. Khakha kan van rel hmanh lai i ṭha te ngai hmanh u mu kha. Amah hrimhrim nih a timi cu Khrih hrimhrim nih cheukhat cu lamkaltu ah, cheukhat cu profet ah, cheukhat cu evangelist ah, cheukhat cu pastor le cawnpiaktu ah laksawng kha a pek hna. Mah hihi Mirang holh a thiammi paoh nih Mirang holh in va rel u tiah Facebook ah ca ka ṭialnak ah ka ṭial. Zeiruangah tiah cun Lai holh ah khan evangelist ti kha um ti lo. Cu ruangah cun Mirang holh a thiammi paoh nih va rel u ka ti i hika Mirang holh ka sinah a um ko caah kei ka lehmi Mirang holh cu New King James Version a si i mah cuka te ah cun ka van rel ta ve lai i ṭha tein van ngai ta hmanh u. And he himself gave some to be apostle, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers. A ah apostle mah hi Lai holh lamkaltu kan timi ka si cu apostle. Cucu Jesuh nih a nun lio ah amah bak nih a kawhmi minung 12 kha khakha apostle ti si. Cucaah cun apostle si ding ahcun Jesuh kha a taksa mit in a hmuh lai i Jesuh chimmi kha a taksa hna na theih lai i Jesuh a thih lio kha a taksa mit in a hmuh lai i a thawk ṭhan hnu ah a taksa mit in a hmuh lai. Mah kha lawnglawng kha apostle. Midang na si kho lo. Cu apostle timi hna cu Khrihfabu i a foundation tak kan si. A hram. Inn kan chim ahcun inn tung a hram kan dirhnak a foundation khi si. Cu si apostle si. Pahnihnak ah zeidah si tiah cun prophets kha hihi Lai zong ah prophet a hin ti ve ko cang. Prophet kan ti. Lamkaltu chan ah khan mu zeitluk in dah prophet kha an rak biapit ti ahcun atu kan neihmi Biakam Thar Bible le an ṭial rih lo cu. Ṭial an thawk ka sin ṭial ti lemmam rih lo. Cu ca zeidah herh? Prophet an rak herh tuk. Prophet nih khan Akabas an timi hna nih khan kha mangṭam a tlung lai ee tiah phuan i cucaah mangṭam a tlung dingmi ah timhlamhnak an neih khawh. Judea ram i zumtu vialte zong kha mangṭam bawmhnak kha an pek hna kha Paul nih a phurh i Jerusalem a va kalpi i lamkaltu hna kehram ah a va chiah kha. Kha kha zei ruangah profet a rak um ruang a si. Cun amah Paul zong kha mu profet Agabus nih a taisawm a lak bak i hi taisawm neitu hi Jerusalem ah an ṭem lai an tlaih an ṭem lai a ti bantuk bakin Paul cu Jerusalem ah va kal an tlaih i an ṭem i thong ah Rom ah a thlak colh i atu cakuat kan cawn liomi cu Rom thonginn chung ṭialmi si. Kha thong a tlak lainak le an ṭem lainak vialte zong kha profet nih a phuan dih. Cucaah lamkaltu chan ah hin Khrihfabu ah profet hi a rak herh taktak. Cucu a pahnihnak bak si. Cun a pathumnak cu evangelist kha zoh hmanh u. Mu evangelist ti a si i hihi Jacob Arthang an timi pa nih hin Facebook i ca ka ṭialmi paoh hi Greek holh nih cu tin a ti a rak ti lengmang i tutan zong ah a rak ti ṭhan hoi cu. Si e. Greek holh ah hin evangelist ti hi Bible sianginn kan cawn lio ah ṭha tein an kan chimh. Greek nih cutin an ti ti an chimh. Asinain phichuak cu zei? Evangelist timi cu thawngṭha bia chimtu tinak si. Kha. Pathian nih vawlei cung i a Khrihfabu a dirh ahhin a foundation cu lamkaltu apostle. Cu lio ah prophet nih cun hmunhma biapi taktak an lak. A pathumnak i hmunhma a latu cu thawngṭha chimtu evangelist an si. A pathumnak bak a hmunhma an lak. Cuticun evangelist nih thawngṭha a chim i a ngaitu nih khan khamhnak an co i an hrin ṭhan. Kha Pathian fanu fapa an i cang. Mah khakha aho nih dah zohkhenh lai? Zohhmanh a palinak bak ah pasita a ti cang hi. Kha zohhmanh. Evangelist nih thawngṭha a chim i a ngaitu nih khamhnak an co i an hrin ṭhan i Pathian fanu fapa an i cang. Mah khakha aho nih dah a cawm lai? Kan ti ahcun pasita nih. Pasita ti cu tukhal tinak dawh si cu. Pasta timi hi phachia in a rami si cu. Phachia minang nih an timi cu tuu le meheh te hna a ram hring ah an tlung an einak an eimi khi mirang nih phachia an ti. Cuka ah ramhring lakah a tlongmi tuu lakah tuu a si lomi cu ahodah si tiah cun ramhring eitu tuu a congtu kha minung an um tikah kha minung kha ramhring a ṭam cuahmahmi tuu congtu a si caah pastia kha pasta tiah a cang cu. Pasta a rat ning hna hi mu ṭha tein kan theih. Cucaah tuukhal ti a si. Cuticun kha Facebook ah tu le tu ka ṭial cu mu. Zei ruangah dah Khrihfabu caantling rianṭuantu ah Paul nih hin a pathumnak evangelist a chiah kan ti ahcun evangelist nih thawngṭha a chim i khamhnak an co i an hrin ṭhan lawnglawng ah tuu an chuak. Cucu tuu a si. Bible nih tuu a si a ti. Kha tuu kha aho nih dah khalh lai? Tuukhal pastor nih a khalh lai. Cucaah Laitlang hi atu lio kan Lairam ah hin evangelist a duh bak duh lomi khuan tam tuk cang cu mu. Evangelist cu hna hnok an ti ko cu. Cun cheukhat cu hna chuah ruang zong a si kho men. Thawngṭha an chim ruangah khan laksawng te hna an hei pek i an hmuh cu mu. Khakha an hna chuah ruang zong a si kho men dah kaw. Korin cakuat ah Paul nih zeiti thawngṭha chimtu cu an chimmi thawngṭha bia in an paw an i cawmnak a si tiah Bawipa nih a ti a ti. Thawngṭha chimtu cu thawngṭha kan paw kan i cawm bak lai. Cucu Bible chimmi bak si. Khakha an hnahchuah ruang zong a si kho men dah kaw. Cucaah cun ka timi cu evangelist zei ah a rel lomi Khrihfabu cu An tuukhal zong hlanchom tuukhal deu a si i an khalmi tuu zong tuu deu an si, tuurun si loin meheh run an khalh tawn ka ti. Zeicah an hrin ṭhan lo cu? A hrin ṭhan lomi tuu an si hrimhrim lo. Zeiruang ah hrin ṭhan lo? Hrin ṭhannak ding ahcun khamhnak thawngṭha theih a hau. Laimi pastor tampi nih an chim lo, an chim kho lo, an rian zong si lo. Khamnak thawngṭha chimtu cu evangelist timi si. Cu hna nih an chim lai. An ngaitu nih an ngaih lai i an thinlung in an zumh cangka Thiang Thlarau a ra lai i an thlarau he ai tong lai i cucu a hrin ṭhan lai. Cu a hrin ṭhanmi cu Pathian fa ai cang i tuu a si i mah kha tuurun kha pasita timi nih a khalh lai. Cucaah pasita hi a voi linak, a palinak a chiah i a donghnak a pathumnak a panganak hi cawnpiaktu, mai cawnpiaktu zong hi mu. Atuan Pathian nih hin cawnpiaktu rian zong hi a ka pek ti ka hngalh. Thawngṭha chim lawng ah rak si lo, cawnpiak hi herh bak. Bible umtuning cawnpiak zong hi herh bak. Kha cawnpiaknak zong kha Bible sianginn a cawnpiaktu zong an si lai. Cucaah Khrihfabu hi a ngeitu Khrih sinah a ṭhan khawh nakhnga ding caah Khrih nih caantling rianṭuantu panga a pek hna. Cu lakah a pathumnak cu evangelist si. Zohhmanh u, Laitlang ah hin mu, pastor cu Khrihfabu kip nih an neih. Hakha i thongchat hna cu mu, Zion hna cu pastor pahra neih. Emmanuel khi pasarih hrawng a si rua, Lunginpi zong pasarih hrawng a si rua. Tu pastor an va tam khawh ning. Asinain hmanh nih evangelist an nei lo. Ha. Ruat hmanh u. Pastor pahra an nei nain evangelist pakhat hmanh an nei lo. Cucu zei ruangah hi Bible hi an ṭha tein an zoh lo, an cawng lo. Ngaingai tiah cun Biakam Thar ah hin evangelist hi voi thum a um. Pastor cu voi khat lawnglawng um. Cucaah a sining taktak ahcun pastor pakhat a umnak ah evangelist cu pathum um ding si. Tu cu pastor pahra an umnak evangelist pakhat man um ti lo. Cu ruah Laimi Khrihfa hi ai hlau kho ti lo. Chunglei nun ah ṭhanghnak um kho ti lo. A ruang zeidah si? Evangelism timi evangelist rian Bible nih a pathumnak ah a chiahmi kha Laimi nih cun a palinak zong an chia lo, panganak zong an chia ti lo. Evangelist cu a hlonh in kan hlonh cang. Hi ruangah hin Lairam Khrihfa hi lenglei Khrihfa lawng kan si i chunglei nun ah ai thleng lomi ramkip kan kal i kan mualphonak zong a si. Khakha tuzing kan cawnmi a ṭha mi si caah ṭha tein kan theih cu a herh i hi kan cawnmi hi a si khawh chungin OCM nih live zong ah thlah seh law Laimi vialte nih kan theih a herh bak mi si. Thlah lengmang zong a herh mi si. Kha a tanglei ka van rel lai i Zeitintiah Khrih pum kha ṭhanter dingin kha zohhmanh hi. Zei ruangah dah Khrih nih laksawng panga pek? Lamkaltu, apostol, prophet, evangelist, pastor, teacher, cawnpiaktu panga. Zei ruangah dah Khrih nih cucu caantling rianṭuantu a pek panga cu tiah cun a tanglei ah Khrih pum cu zei kawhhran Khrihfabu ṭhanter dingin mithiang hna nih an ṭuanmi rian caah timhlamhnak zohhmanh u sih. Cucaah pastor lawng i hruaimi Khrihfabu cu zeitik hmanh ai ṭhang lai lo. Evangelist rianṭuannak kha Khrihfabu ah ṭhawng bak lai, a cak bak lai. Cu lawnglawng ah ai ṭhang lai Khrihfabu. Atu kan Laimi cu ṭhang kho ding kan si lo. Zeicah pastor lawng zei cawk lo in kan neih hna i Khrihfabu a ṭhangtu evangelist kan nei ti lo. Khakha kan palhnak hi ka zawn a Bible maw? Pathian Fapa theihhngalhnak le zumhnak le pumkhat sinak ah Khrih tlamtlinnak tahnak ah khan nutling patling kan si lai. Zohhmanh u. Zumtu a hrin ṭhanmi kha thlarau le a ṭhan i thlarau le nutling patling sinak ah cun pa si ṭa lawng in a ngah lo. Evangelist lawng zong a ngah lo. An i bawm bak lai. Kha lamkaltu lawng zong a ngah lo. Prophet lawng zong a ngah lo. Cucaah Khrih nih lam rianṭuantu panga peknak chan ka si. Kha tangle fimzer ngai in le thiam ngai in mi a hlengtu cawnpiaknak thlitu phunkip nih a thenh lengmang mi ngakchia si ti loin zohhmanh u hi. A rianṭuantu panga mu apostol, prophet, evangelist, pastor, cawnpiaktu nih Khrihfabu kha an kilven an cawnpiak ahcun nutling patling ai cang lai i ngakchia si ti lai lo. Cucaah cawnpiaknak hman lo thlichia zong nih a hlunh ti lai lo. A tangah zeidah si? Caang 15 dawtnak in biatak kha kan chim lai i lu a simi amah Khrih lei ah zeizong vialte ah kan ṭhan khawh nakhnga a ṭha taktak. Cucaah zumtu cu Khrih lei ah lamkhat lawng i ṭhang loin zeizong vialte ṭhang dingin cawnpiak rianṭuantu panga Khrih nih a pek chan a si. Cucaah caang 16nak donghnak amah pum dihlak kha rem tein hmunkhat ah pehtonh a si i nge phunkip nih hlawk in rian an ṭuanmi cio kha fonh a si tikah dawtnak ah i funtom dingin pum kha a ṭhanter tawn. Zoh hmanh u. Nge kip nih panga Lamkaltu, profet, evangelist, pastor, cawnpiaktu nih a lamkip in Khrihfabu an cawnpiak tikah cu Khrihfabu cu dawtnak in ai funtom i a lu a simi Khrih lei ah a ṭhang. Nihin ah Laimi Khrihfa zeiruang ah ṭhan lo nan thei maw? Thlarau le zeiruang ah ṭhan lo? Pastor hruainak lawng in kan kal. Cucu poi. Mizoram khi mu, Mizoram Baptist khi Lairam Baptist hnar cheu tluk mi a mipum nih hnar cheu tluk hmanh an si lo. Tluk an tlawm. Asinain atu ah hin vawleicung ram sarih ah missionary 1324 an thlah. Anmah nakin a let in Lairam Baptist kan tam nain Mizoram thlahmi hnar cheu cheu chin hmanh kan thlah lo. missionary. Ramdang cu si lo ram chung hmanh a kan thlah rih lo. Anih cu Mizoram cu vawlei cung ram sarih an thlah. Zei ruangah nan thei maw khikhi? Zei ruang nan ṭhawn? Mizoram Baptist ah khin mu evangelist speaker hi 60 reng lo an nei. Cu nih cun local chat vialte khi an tlawn i an i hrim lengmang i cu mu an i tharchuah lengmang. Annih cu pumpak evangelist va um lo. Khrihfabu bak nih an headquarter bak nih an theihpi i a ṭih hmanh an piu recognize an tuah i cucu revival group ti a min an bunh i speaker le deputy speaker an um. Speaker a man lo caan ah a chawngtu ding deputy, deputy speaker an ti. Cu bantuk cu 60 reng lo Mizoram an um cu te Baptist ah. To. Cu evangelism ṭhawn tuk caah mission rian an ṭhawng. Missionary 1320 le lian thla. Kannih cu pa si ta lawng zei cawk lo in kan nei i evangelism kha um ti lo tikah zo anmah nak hi a let in a tammi nih Mizoram thlami nar cheu 700 cu 700 chin 350 cu 350 hnar cheu hman Laitlang Baptist missionary kan thlah lo. Zei ruangah pa sita hruainak lawng in Khrihfabu hi kal ah kal kan timi evangelism timi evangelist a biapitnak kan hngal ti lo i cu kan rian a simi zong mission rian zong kan tlolh dih. Cu ruangah mission cauk ka ṭial chan zong si. Oh, tuzing kan cawnmi cu a ṭha lo lo ti. Khrihfabu ah caantling rianṭuantu Khrih nih a pekmi panga an si. Cu panga lakah Laimi nih a palinak pasita te lawng biapi ah kan ruai. A pathumnak evangelist hna biapi ah kan ruat ti lo ti. Zeitlun a poi Laitlang ca timi zong kan theih chih a herh ngaingai mi si. Kha tuzing cu si vial in selaw kan cawn kan theihmi hna hi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen.